وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kenwi yeḥfeḍ Ṛebbi marra aytma iɛezzen, inni da yetferrujin, kenwi yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi, ad awem-igg Ṛebbi lbaraka. أستغفر الله العظيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم أجرنا من النار يا عزيز يا غفار. Aytma iɛezzen, kenwi yeḥfeḍ Ṛebbi, ad awem-igg Ṛebbi lbaraka marra. Simana nec twejjadeɣ, simana nec twejjadeɣ, arami nhar-a ad t-ggeɣ, u neggaru beddreɣ ij lxuṭba nneɣ, ij lmewḍuɛ nneɣ, سبحان الله العظيم. Tiwkid mliḥ. Aryaz, tamɣart, ameẓyan, ameqqran. Lmewḍuɛ muhim aṭas, wallah. Ad ssiwreɣ x temɣart di lislam. Lianna iwdan wa ssinen ca. Xmi nessawar x temɣart di lislam, min netwara d min nettsra ij lḥajet nneɣ. Nekka-d lmital x lwalidin-nneɣ, d lmujtamaɛ-nneɣ, d lɛadat-nneɣ, d ttaqalid. Tamɣart lmital, wa ɣas bu lqima qaɛ ɣa iwdan. Tamɣart mi tmel, amec tuɣa nessen, tuɣa neɣ d imeẓyanen, tamɣart aqa-tt di taddart d wenni netta. Ka tfaḍeḍ, faḍ lemraḥ, faḍ azzay, ewc lmakla i lebhayem, ewc ẓẓi tifunasin. La, d manaya i ssnen iwdan. D manaya iwdan i ssnen, i xef tɛarfen. Rexxu, aqa-neɣ deg ij n lweqt, ntɛic ak iwdan nneɣni, aqa-neɣ ntɛic ak irumiyen, lwalidin-nneɣ inni d-yusin di ɛam n 50, 60, usin-d ɣa Urupa, ksin timɣarin-nsen, qqimen tɛicen danita, d ḥal iwdan, xerqen da, tɛicen da. Xezzan lmital ɣa irumiyen mamec tɛicen, d lḥala-nsen, mamec itegg uryaz ak temɣart-nnes, ggwan di ccariɛ fus g fus, taḍeḥḥact, aryaz arumi itɛawan-nnes. Uca manaya-nni, aṭas n iwdan wa ɣa ten-yeǧǧi bu deg ujeǧǧif-nsen. Wa t-ssinen ca aṣlen. Iwdan imeqqranen, manaya wa t-ɛicen ca, ha waḥid, wa t-ssinen ca, ha tnayen. Ẓrin-t ɣa iwdan nneɣni. Ẓrin manaya ɣa iwdan, wa ǧǧin bu d inselmen. Uca manaya iḍher-aneɣ-d ɣarib. Netta manaya, aqa-t ɣar-neɣ neccin di lislam, ha 14 aqarn zeggan. 15 aqarn, min ɣar-neɣ di ddin n lislam, min daneɣ iɛellem lislam, min issiwer lislam x temɣart, lianna tamɣart qbel lislam, tuɣa tɛawed deg ij n ḍḍulm imɣar d ameqqran. Xmi ɣa tɣar lkutub n ttarix, tafed tamɣart di zzaman n Qurayc, qbel lislam, bnadem tuɣa xmi d-itejja taḥenjart, ineqq-itt. Iḥeffar-as di ṣṣeḥra, itarra xas ca. Xmi ɣa tɣar degga, ya Allah. Ad teqqimed ḥayar. Ad teqqimed testeɛjibed mani tuɣa urawen n iwdan. Tamɣart, marra ɣar lajnas, wa ǧi ḥaca ɣar Qurayc waha, ḥetta ɣar iwdan nneɣni marra. Xmi ɣa tɣam lmital, min qqan iwdan marra x temɣart, tafed ij n lḥajet wa tzemmar ad fac tǧib qaɛ. Subḥan Llah. Armi d-yusa lislam, iṣeḥḥeḥ kulci manaya-nni. Teḍḥa temɣart ɣar-s ij n lqima temɣa. Teḍḥa temɣart ɣar-s ij n wina d ameqqran, ij n valeur yemɣa. Fa xmi ɣa tafed laḥadit d layat issawaren x temɣart, d mamec tuɣa tɛic temɣart, tuɣa tmenza di ssuq, tuɣa wa ɣar-s bu lqima qaɛ. Bnadem d yiǧǧi-s, xmi t-id-ɣa yejj, iṭaḥ ɣar ṣṣeḥra, itarra xas ca. Itarra xas ca, iḥeffar-as di tmurt, ineṭṭer-it. Fa xmi ɣa tɣar rxu x lislam, ad tafed lislam mamec ikarrem tamɣart, xaṣṣatan awal-a tarezzu i temɣarin d amezwar. Tamɣart, xmi ɣa tɣar manaya, ya Allah. Tafed lislam iwca ij n lqima i temɣart, wa yeǧǧi bu ca n lqanun s nnger temɣart iwca lqima amenni i temɣart, mamec d as-iwca lislam. Fa lqudwa-nneɣ marra d luswa-nneɣ, Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Mamec tuɣa Nnabi itɛamal ak temɣart? Xmi ɣa tɣar Rrasul ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam, min inna marra, min inna s uqemmum-nnes, tuɣa di lḥayat-nnes. Di lḥayat-nnes, min inna, min iɛellem i lumma-nnes, netta igg-it marra. Rrasul ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam, armi yemmut, ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ijja-yaneɣ tesɛa n temɣarin, tesɛa. Xmi ɣa nexzar ɣar ummahat lmuminin, ɣar temɣarin n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d lḥayat-nsent, qbel ɣa ssnent Nnabi, qbel ɣa tzewwjent ak Nnabi, qbel ɣa mercent Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam, mamec tuɣa, d mamec imerc Nnabi. Ɛajib. Xmi ɣa tɣar xar Rrasul ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam, remrac-nnes ak temɣarin-nnes, tafed icten i yemrec taɛzajt. Icten waha, Ɛaica رضي الله عنها وأرضاها. Ma u lbaqi timɣarin-nnes nneɣni marra, imma tuɣa tṭelleq, niɣ immut-as waryaz. Rrasul ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam yemrec timɣarin ɣar-sent tarwa-nsent. Yemrec timɣarin, ca tuɣa-t d aṣaḥabi, iryazen-nsent tuɣa-ten d ṣṣaḥaba, mmuten. Rrasul ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam wa tent-ijji bu weḥḥed-sent. Igg-itent-id ɣar-s. Yemrec ɛawed timɣarin, iryazen-nsent tuɣa ttadan Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Tuɣa d laɛda n Nnabi, tuɣa ttarezzun ad nɣen Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Armi mmuten, Nnabi yiwi-tent, wa tent-ijji bu ad mmenḍarent, xaṣṣatan tinni i tuɣa ɣar ǧa lqima. Mecnaw Ṣafiya, Juwayriya, tina tuɣa-tent ɣar-sent ij n ccaraf, ij n lqima temɣar ɣar laqwam-nsent, ɣar lwalidin-nsent, ɣar iryazen-nsent. Yiwi-tent Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wa ssalam. Mayemmi bdiɣ s lmuqeddima-ya, bac ad tessnem li anna neccin ntɛic deg ij n zzaman, rexxu aqqa-neɣ di 2020, waxxa aqqa-neɣ deg ij n zzaman n ddimuqraṭiya, mamec qqan, d lḥurriya, d ḥuquq linsan, d lḥuquq n temɣart, عيد الحب، عيد المرأة, kulci manaya mamec twariɣ nec, d mamec twaram marra, d zzwaq waha. Cḥal n temɣarin, mara yemmut-as waryaz, ṣafi. Ṣafi, tamɣart mara yemmut-as waryaz, إلا من رحم الله. Mi ɣar ǧa aytma-s, d lwalidin-nnes, d wid i ǧa ya ṛṛeḥmet, d wid yessnen ddin, ad as-ithella. Kadalik tamɣart mara tṭelleq, tamɣart mara tṭelleq, ɣar-neɣ d rɛib, ɣar-neɣ ij lmuckil di lmujtamaɛ-nneɣ. Iwdan ca n deg ṣafi ḥesben tamɣart-nni, lla, ad tiri teṣber. Lla mayemmi ɣa tṭelleq, lla mayemmi ɣa tuyar. Waxxa falṭa deg waryaz-nnes. Waxxa falṭa di lalla-s, di ɛemmi-s, di trewṣin, deg irewṣen. Waxxa amenni nettat meskina tamɣart-nni bi ɣa tṭelleq, ṣafi. Wa ǧi wi t-ɣa yarḥmen, wa ǧi wi dis ɣa ifekkan, wa ǧi wi dis ɣa ithillan. فلهذا بارك الله فيكم, a kenniw yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin, marra tarzuɣ zeg yinni da iḍeffan, zeg yinni da itabbaɛen, wenni ɣa teǧǧa wečma-s, wečma-s tṭelleq, niɣ yeǧǧi-s, ɛemti-s, xači-s, rhat kidi mliḥ. Ixeṣṣa tanitati a tt-nkarrem, mamec d aneɣ-yumeṛ lislam. Ad days nthilla, mamec d aneɣ-yumeṛ lislam. Wa tt-ntejji bu deg ifassen n ddi'ab, n yewdan wa iḥrin, n yinni i tt-ɣa yestaɣellen, ad tt-staɣellen, ad bdan lmital ad arzun biɣa, a zzays ksin waha, ad tt-nefɛen lla. فلهذا بارك الله فيكم, a kenniw yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Lmewḍuɛ yemɣar aṭas, li'anna manaya ntɛic-it mani ma. Manaya i d aw-neqqar, ad tafeḍ tamɣart lmital tṭelleq, niɣ yemmut-as waryaz. Tafeḍ tamɣart ɣas 40 sna, 30 sna, 35, 25, 45, 50. Fa tanitati iṭellqen, niɣ umi yemmut waryaz, lmujtamaɛ mamec days ixezzar, iwdan mamec days xezzaren, ṣafi d ijj n ḥajet la cay. Mara tarzu ad temrec, ca n deg manaya, iḍha-d ca n deg. Niɣ mara tenni dati ca n ccab, manaya i d aw-neqqar, nec twariɣ, ẓriɣ. Bnadem, wa ɣas bu lecwaɣeḍ, di Biljik, d ameqqran, nnan-as aqec frana, ɣas rebɛa iḥenjan, labas xas, ɣas taddart, ɣas kulci, ɣas ta, mimi wa tettiwi d ca. Days ddin, tranquille, yeǧǧi-s familya. Inna-c ad awiɣ tenni iṭelqen. Ad awiɣ tenni ɣa ǧǧa iḥenjan. Uy, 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 uy. Muckila. Amma mara tennit i lwalidin, lwalidin mara tennit-asen qa tarzuɣ, ad awiɣ frana. Lmuhim, lmujtamaɛ-nneɣ, إلا من رحم الله. Bnadem wa iqeṭṭeɛ bu rayas, bi ɣa wenni yarḥem Sidi Ṛebbi lɛalamin. Tamɣart-a, mara wa tbedd x iḍarren-nnes, mara wa tiwi ixef-nnes, ad tqawem lmujtamaɛ i di teǧǧa, aqt di lxaṭer. Aqt deg ij lxaṭer yemɣar. فلهذا بارك الله فيكم, a kenniw yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin marra, ɣinni ɣar yesḥessan, aryaz, tamɣart. Ixeṣṣa manaya a ɣas nexzar, ad days nfekkar mliḥ. Manaya wa ǧi bu a t-nejj amenni waha. Sḥessem ɣar laḥadit i d awem-d ɣa iniɣ marra, issawaren x temɣart di lislam. Nnabi عليه الصلاة والسلام iqqar: استوصوا بالنساء خيرا. Itweṣṣa-yaneɣ Nnabi عليه الصلاة والسلام a negg lxir i temɣarin. Danita بالنساء. Yemma-c, xači-c, ɛemti-c, wečma-c, tamɣart-nnec. Tamɣart. Tamɣart gg days lxir. استوصوا بالنساء خيرا. Deg ij n lḥadit nneɣni, Nnabi-nneɣ عليه الصلاة والسلام iqqar, armi tuɣa itmetta عليه الصلاة والسلام, ṛṛuḥ-nnes gga teffeɣ, itweṣṣa x ṣṣala, iqqar: الصلاة، الصلاة، وما ملكت أيمانكم. Xmi ɣa nser Nnabi عليه الصلاة والسلام itamar-aneɣ a negg lxir i temɣarin-nneɣ, a negg lxir i yessetma-tneɣ, a negg lxir i yessi-tneɣ, a negg lxir di ɛwanti-tneɣ, di xwači-tneɣ. Fa lxir, xmi t ɣa nefhem, wa ǧi bu ad tfehmed lxir deg ij n lḥajet. La, la, di kulci. Awal aṣebḥan, lmuɛamala taṣebḥant, liḥsan. Li'anna cḥal iwdan ixeddem x temɣart-nnes, tecca, teswa, tya, teqqen, aqt di taddart, الحمد لله. Walakin ma neǧǧa laxlaq, ma neǧǧa lmuɛamala, ma neǧǧa awal aṣebḥan, bnadem itekka, itmenɣa, inehheḍ, itjeɛjiɛ, iwaren iɛeffanen ak temɣart-nnes, waxxa din tarwa-nnes, waxxa din yessi-s. Muckila. La, ixeṣṣa bnadem ad yili ladab ak temɣart-nnes, ak yessi-s, ak yemma-s, ak ɛwanti-s, xwači-s. Nnabi عليه الصلاة والسلام, nhar Ɛarafa, di xutbat lwadaɛ, igga lxutba tazira, temɣar, ibeyyen dayes kulci i imesrem. Marra ṣṣaḥaba tuɣa kis, issiwer-asen x kucci. Wa ittubu tamɣart. Ura d tamɣart issiwer xas, igga-s lweqt-nnes, issiwer xas, ibeyyen dayes. Inna-aneɣ: اتقوا الله في النساء. Aggdem Sidi Ṛebbi lɛalamin di temɣarin. فإنكم أخذتموهن بأمان الله واستحللتم فروجهن بكلمة الله. Inna-c aggdem Ṛebbi lɛalamin di temɣarin. Inna-c qa wa ɣak tusi temɣart-nni ɣa taddart, arami teggid zzujiya, arami teggid Ṛebbi d Ṛṛasul d ccahed xay. Tamɣart-nni wa kis teṭṭised, wa ɣak teǧǧi di taddart, arami teggid Ṛebbi lɛalamin d ccahed xay. Nnabi عليه الصلاة والسلام iqqar: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. Ixeṣṣ mkur lḥadit umi ɣa nser, ad ǧi bu ad ikessa, ad iffeɣ ssala. Sras mliḥ, ɛawed-as. Sras, sras, ɛawed-as, ɛawed, ɛawed-as, ɛawed, bac ad tfehmed. Lianna l'aya n Lqur'an d lḥadit ixeṣṣa ad yadef ɣar wul. خيركم خيركم لأهله. Nnabi عليه الصلاة والسلام iqqar: lemxiyyar daywem, aṣebḥan daywem, arebbaḥ daywem, wenni iteggen lxar i temɣart-nnes. Ya Allah. وأنا خيركم لأهلي. Nec lemxiyyar daywem marra. Lianna Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام tuɣa itegg lxar i temɣarin-nnes ijj n lxar i umɣar. Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام ithbet xas di lḥadit ṣṣaḥiḥ: ما ضرب امرأة قط. Ɛemmas ma yewta tamɣart. Ɛemmas ma yewta tamɣart. Mara tessers-as lmakla temɣart-nnes, iɛjeb-as ad yecc, wa s-iɛjib ca wa itečč. Ɛemmas ma iɛeyyeb lmakla. Ɛemmas ma yenna ma yemmi niɣ ma ɣa niɣ ta. Irebbeḥ ɣar taddart wa yufi bu lmakla, ad yesseqsa, tenna-s Ɛica walu, inna-s: إني صائم. Ad ẓumeɣ. Ya Allah. Xmi ɣas rexxu, iryazen, ixeṣṣ manaya ad as-nser aṭas. Ad as-nser, ɛawed ad as-nser, ɛawed ad as-nser. Ha? Ad neqqim nettrawaḥ i manaya, bac manaya ad yas dayen ɣ nican. Lianna bnadem itettu. Bnadem itettu, itɣfir, itegg. Manaya becḥal as ɣa nser. Bac ad aneɣ-yadef deg ujeǧǧif, ad t-nṭebbeq di lḥayat-nneɣ. Iqqar Nnabi عليه الصلاة والسلام: استوصوا بالنساء خيرا، فإن المرأة خلقت من ضلع، وإن أعوج شيء في الضلع أعلاه، فإن ذهبت تقيمه كسرته، وإن تركته لم يزل أعوجا، فاستوصوا بالنساء. Tamɣart iḥkem xas Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام am nitg. Mara d cwiṭ n tɣennant niɣ wa teqbil ca n lḥajet niɣ kda, inna-c ṣbar kis. Ṣbar kis, thella dayes, eg dayes rxar. Qa am nit i t-ixleq Sidi Ṛebbi. Ixleq-it-id zeg iɣes n waryaz, zeg uɣes dayes. Iɣes-nni am nit gayfa. D cwiṭ n tɣennant niɣ tenker ca n lḥajet niɣ tenna-c wa ǧi bu yamni niɣ kda, Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام ixebbar-ic. Inna-c ṣbar, eg rxar i temɣart-nnek. Iqqar Nnabi عليه الصلاة والسلام: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا، وخياركم خياركم لنسائهم. Wenni ɣa ǧa liman yekmel, lmumen i ɣa ǧa liman yekmel marra, wenni di ǧa laxlaq lḥasana, wenni ɣa ǧa lxuluq lḥasan, ladab, liḥtiram. Minzi ixtem lḥadit Nnabi عليه الصلاة والسلام, tsemma ladab-nni ɣa tegged, lḥusn lxuluq-nni ɣa tegged, ak iwdan di barra, ak imeǧǧukar-nnec, ak ixeddamen, ha? D amezwaru qa ad tegged ak temɣart-nnec. Ak tenni k-iǧǧan di taddart. Ha? وخياركم خياركم لنسائه. Iqqar Nnabi عليه الصلاة والسلام, mara tḍeḥced wa ibtisam. Mara tḍeḥced deg uɣembu umac amesrem, axmi tṣeddqed, ṣadaqa. I tenni ɣak di taddart wa ǧi bu d wečmac. Tamɣart-nnec, walakin d wečmac di lislam. Ḍḥec ɣas. Tẓaret mkur nhar ɣa ṣṣbeḥ d uɛecci. Tɛiced akis 24 saɛa. Cḥal ɣas ɣa tḍeḥced? Cḥal kis ɣa tirid mliḥ? Kulci ɣak ṣadaqa, xaleṣ, xaleṣ. Subḥan Allah, min di ɣa yetɛejjeb umesrem, kadalik tamesremt. Mara akka ad nexzar ɣar iwdan i netɛic di Urupa, tafed aryaz itegg-it ak temɣart-nnes, Iteɛjib-as ad yawi tamɣart tiri txeddem, tiri ɣas agra, tiri nɛam a sidi nettat akis tcarj di lḥayat. Iqqar-as cem xeddseɣ s tfawt d waman, ad rhiɣ ak taddart, cem kta. Lmuhim. Tcarken di lmaɛica n lḥayat. Walakin subḥan Llah, lislam-nneɣ ij n lḥajet nneɣni. Lislam ij n lḥajet nneɣni. Subḥan Llah. Lislam itamar-aneɣ d aryaz i ɣa ixedmen x temɣart-nnes. Tanita wa teǧǧi, wa teǧǧi. Xmi ɣa tsellem ɣer lḥadit-a, ḥadit ɛajib. Di nhar-i iwdan wa ssinen ca, ad tafed rxu cḥal iwdan itẓeyyar x temɣart-nnes, xas texdem, akis txeddes, ad as-tegg, ad as-tegg. Netta lislam ikarrem tamɣart. Lislam, tamɣart igg-itt mecnaw lmalika. Lmalika. Lmalika, ad tecc, ad tsu, ad tyaḍ, ad teqqen, ad tɛic deg ij n rraḥet temɣart. Sḥess. Lḥadit, ij uṣaḥabi qqaren-as Muɛawiya bnu Ḥayda. Isteqsa Rrasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, inna-as: ما حق زوجة أحدنا عليه؟ Manta lḥeqq n temɣart x waryaz-nnes? Inna-as: أن تطعمها. Ad as-tefc da tecc zi min tetted cek. Ad tyaḍ zi min tyaḍed cek. Wa tettekkar, wa kis tmenɣid, wa tethajaḍ biɣa di taddart-nec. Ci manaya, aṭas n iwdan wa ssinen ca, aṭas n temɣarin wa ssinen ca manaya meskina. Taxzar lislam mamec itamar aryaz, netta ɣa itaman, netta ɣa ikkar ɣa 6 n ṣṣbeḥ, ad yexdem x temɣart-nnes, ad as-d-yawi, ad tecc, ad tsu, ad tyaḍ, ad teqqen. Walakin, mebla ma tẓeyyar xas ktar zi jjehd-nnes. Rxu nec ssawareɣ, wa ǧi ssawareɣ lmital x iwdan itɛicen di lxarij waha. La, la. Ssawareɣ x iwdan itɛicen di Lmeɣrib, di lxarij, mani ma. Aryaz ad yexdem x temɣart-nnes, ad tecc, ad tsu, ad tyaḍ, ad teqqen, ɛla ḥsab lmaɛica-nnes netta. Lianna aṭas n iwdan tri ɣas tamɣart ar d as-d-ɣa yawi lḥajet yeɣran, ar d as-d-ɣa yegg ca n lḥajet temɣar. Wallah, qad ǧawbu. Bnadem yaɛegg waḥed nɛam a sidi zi lxedmet ɣa uɛecci, uca imneɛ abrid ɣa taddart. Iqeɛɛed nɛam a sidi ɣa Bni Sidar, imneɛ abrid ɣa Baɛeggur, niɣ ɣa Iɛeyyaden, ha? Uca iggwar deg ubrid di Ddmani, nɛam a sidi, di Ddemnet, dinni Ben Neɛman. Ha? Nnwar. Nnwar-nni azeggaɣ Ben Neɛman, wenni awraɣ. Uca yekkes nɛam a sidi, ij xemsa niɣ setta n tnewwacin, yudef zzays ɣa taddart. Inna-as i temɣart-nnes: Wa x dawem ssawareɣ itɛic di lkampu, d pubri waha, ḥala basiṭa kda. Uca yiwi-as i temɣart-nnes, yudef ɣas ḍeḥḥac, inna-as: Aqa-m wallah lɛaḍim illa nnwara, cem ḥsen zi nnwar. Uca ad as-yeɛjeb lḥal, ad tefreḥ. Ǧi mu ssawareɣ tenni tameẓyant, la, la, ḥetta tenni tameqqrant. Kadalik bnadem mara yeffeɣ di lkampu, di lkampu, di Benṭeyeb, di Taza, deg uzayyu, di qarya. Iffeɣ netta d temɣart-nnes, iqqim iggwar di ca n Ddemnet, iḍeḥḥec, itqeṣṣar. Wa ɣasen walu. Wa ɣasen walu. Min ɣasen? Biɣa lmaḥebba-nni deg wanjar-asen, d lehna-nni deg wanjar-asen, ha? Taḍeḥḥact-nni deg wanjar-asen, Ddemnet, tfuct deg ujenna. Walakin taḍeḥḥact tqeṣṣart deg wanjar-asen, taḍeḥḥact d lhada ṣebḥan, ad afen lehna, ad afen rraḥa. Wa ǧi mu labudda ɣa k-ɣayyiri. Wa ǧi mu labudda ɣa tirid labas xac. La, la. Lmuɛamala taṣebḥant, likram n temɣart, biɣa s lḥajet basiṭa, biɣa s wawar d aṣebḥan, biɣa s lehrud, rhad iṣbeḥ, rhad d aṣebḥan. Ad as-yeɛjeb lḥal, ad tefreḥ, mara ticced-as lweqt. Iqqar Nnabi عليه الصلاة والسلام: دينار أنفقته في سبيل الله، ودينار أنفقته في رقبة، ودينار أنفقته على مسكين، ودينار أنفقته على أهلك، أعظمها عند الله أجرا دينار أنفقته على أهلك. Xzar bnadem, wenni iteggen lxir, itṣeddaq, itic i tmezgida, x lmeskin, x rraqaba. Inna-c raja i ɣak, aɛḍam raja i ɣak, di min ɣa tṣeddqed, wenni ɣa tṣeddqed x temɣart-nec d tarwa-nec. Min ɣa tawid i temɣart-nec ad ccen, ad swen, wenni d iǧǧa raja ɣa Sidi Ṛebbi lɛalamin aṭas. Wa subḥan Llah lɛaḍim, marra bnadem, min d-issaɣ ɣa taddart-nnes, d min ittṣarref marra, min d-itawi d lmakla, kulci, kulci ṣṣadaqa. Kulci d ṣṣadaqa ɣa Sidi Ṛebbi lɛalamin. Kadalik tamɣart di taddart-nnes, marra min txeddem d lxedmet di taddart. Aseyyeq-nni tegg, lmakla-nni tegg, tarbiyet-nni tegg i iḥenjar, tbeddel i wa, tegg-as i wa, kulci ura nettat ɣas rajer. Kulci trebbeḥ xas lḥasanat. Mamec aryaz ixeddem di barra itawi-d min ɣa tecc temɣart, irebbeḥ lḥasanat. Kadalik tamɣart iswejjaden i waryaz-nnes, iteggen i waryaz-nnes, ithillan deg waryaz-nnes. Lweqt-nni marra ɣas rajer ɣar Sidi Ṛebbi lɛalamin جل وعلا. Iqqar Nnabi عليه الصلاة والسلام: كفى بالمرء إثما أن يضيع من يقوت. Wa din bu litm d ameqqran, zeg wenni i ɣa iḍeyyɛen tarwa-nnes, tamɣart-nnes, wa xasen ixeddem ca, wa daysen ithilli ca. Iwa rna qqareɣ-ten-in itebran s leqmar, muxeddirat, ccrab, lfasad, kabarit, ccica, ḍeyyaɛ tudert-nnec di barra, traḥent-ac tmenyat di barra ɣer lfasad, tsemḥed di temɣart-nnec, tsemḥed di lḥalal, tsemḥed di tarwa-nnec. Xa k-ijjen litm imɣar, mara bnadem wa itub ɣer Sidi Ṛebbi lɛalamin جل وعلا. Bnadem mara yessired areqquz n weɣrum, areqquz n lmakla yewc-it i temɣart-nnes, ṣadaqa. Taxzar xir. Ad tefced i temɣart-nnec ad tecc, i mmi-c, i yeǧǧi-c, teggid-as lqemmum i temɣart, twaḥsab-ac d ṣadaqa. Iqqar Nnabi عليه الصلاة والسلام: wenni ɣa iḍelmen tamɣart d lyatim, yawm lqiyama ad t-ḥasbeɣ أمام الله. Wi c ɣa iḥasben? Wi ɣa iḥasben wa? رسول الله صلى الله عليه وسلم. As-yini: ya Ṛebbi, wanita yeḍlem tamɣart-nnes, yeḍlem ayujir. Wi c ɣa ifekken? Wi c ɣa ifekken a uma-inu? Wenni netmenna ad yili d ccafiɛ-nneɣ, a c-iḥaseb yawm lqiyama. Kadalik, ya aytma-inu iɛizzen, tani tɛawed ɣar-neɣ d lɛib aṭas, xaṣṣatan cci n Imaziɣen Irifiyen. Nekk ad ɛawdeɣ ij n lɛada, bnadem mara yetɛawan tamɣart-nnes ɣar-neɣ d lɛib. Iwdan imeqqranen xmi ttesran i manaya, iqqar-ac: mec ad ɛawneɣ tamɣart, إلا من رحم الله, mi ɣa wenni yerḥem Sidi Ṛebbi lɛalamin. Netta la, ssunna n Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام, seqsan Ɛica رضي الله عنها, nnan-as: min itegga Ṛṛasul di taddart? Tenna-asen: يكون في مهنة أهله. Itiri di lxedmet n temɣarin-nnes. Tenna-asen: itxeyyeḍ s ufus-nnes, ifarreḍ, iswejjad lmakla, kulci itegg-it. Min yeɛna wa? إمام الأنبياء سيد المرسلين رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ya Allah. والله العظيم, xmi ɣa tɣared deg laḥadit, teqqar-as mani neǧǧa cci. فلهذا ixeṣṣ-aɣ manaya ad nessen. Lianna manaya d ameqqar cḥal iwdan, ad tafed wa tessib cḥal zeg wami netta d ameslem. 20 sna, 30 sna, 40 sna netta d ameslem. Manaya wa xas yessin walu, ɛemmas ma yesras. Ɛemmas wa d as-t-yenni. Netta manaya yumar zzays lislam. Lqudwa-nneɣ d luswa-nneɣ رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kadalik, ya aytma-inu iɛizzen, mamec ɣa tiri lmaḥebba deg wanjar-nneɣ? Aryaz akked temɣart-nnes ad yiri lmaḥebba d lmawadda. Mamec d aneɣ-ibeyyen Sidi Ṛebbi lɛalamin di Lqur'an Lkarim: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Ṛebb lɛalamin, zi layat-nnes, igga-aneɣ-d zzawaj di tmurt, aryaz imejj tamɣart. Xmi ɣa aryaz ad imejj tamɣart, ad ɛicen x ssunna, ad ɛicen x ddin, mamec ten-yumar Sidi Ṛebbi lɛalamin, a ɣasen yiri lhemm d ddin, lhemm d laxira. Ṛebb lɛalamin ad ig deg wanjar-asen lmaḥebba d lmawadda d ṛṛeḥmet. Ad tiri bnadem xmi itrabbuḥ ɣer taddart-nnes, itaf lehna, itaf ṛṛeḥma. Fa teqqar Ɛica رضي الله عنها وأرضاها, tenna-c Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام, xmi kid itiri di taddart, tenna-c xmi ɣa sweɣ zi lkas, tiriɣ ḥa'iḍ, tiri xas asiɛr, tiri xas ddem. Tenna-c xmi ɣa sweɣ zi lkas, ikess-it Ṛṛasul, iqeǧǧeb ɣas mani s teswa Ɛica, isess-nni. Itbeyyan-as i temɣart belli qa tḥibbiɣ-cem, belli qa-cem tamɣart-inu. Waxxa cem ḥa'iḍ, walakin cem qa-cem ɣari deg wur-inu. Xzar mamec itɛamal Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام ak temɣart-nnes. سبحان الله. Kadalik teqqar Ɛica رضي الله عنها وأرضاها, tenna-c tuɣa xmi d ɣa nessars lmakla a necc, xmi ikess-itt Ṛṛasul di ṭṭebsi, xmi ɣa teksi aksum, ad as-tezɛef, ad tessars, ikess-it Ṛṛasul عليه الصلاة والسلام. Ikkes-it-id ɣas, izɛef mani izɛef nettat. Wa manaya i xef dawem ssawareɣ 15 qarn zeggami. Itegga Rrasul عليه الصلاة والسلام tuɣa itegg-it. Manaya wa tẓareḍ ura di lfilm. Aflam iǧǧan rexxu n romantisme, ma zeɛma cek, ha? D lḥubb, d winat. Manaya neccin aqqa-neɣ di lislam, yumaẓ dayes lislam. Mamec ɣa nɛic ak temɣarin-nneɣ? Mamec ɣa niri mliḥ ak temɣarin-nneɣ? Rrasul عليه الصلاة والسلام, tuɣa xmi itra ɣar temɣart-nnes, Ɛica, iqqar-as: يا حميراء, a taṣebḥant. Manaya neccin aqqa-t ɣaneɣ di tudrin-nneɣ. Ad tafed bnadem xmi itra ɣar temɣart-nnes, wa xas itri ɣir la s yisem-nnes, la s yisem d aṣebḥan. Biɣa nniɣ-am, wa nniɣ-am ma theggid lmakla, nniɣ-am ma teffɣeḍ, nniɣ-am. Ya nniɣ-am. فبارك الله فيكم, ixeṣṣ-aneɣ a neɛder manaya. Niɣ rebɛaḍ n yiwdan itawi-d awar irumiyen. Ma iqqar madame. Neccin cḥal ɣaneɣ d iwaren a ten-nini. Iwaren-nneɣ n tmaziɣt. Bla ma nuɛad ɣar lɛarabi. Ha? A taqebḥt-inu, a tasekkart-inu, a zzin-inu, a taṣebḥant-inu. Rexxu qa twalam aqqa-yi danita di lminbar. Wa ǧǧiɣ bu di tmezgida ad mmenɣen yiwdan niɣ ad sɣuyyen. Lminbar-inu rexxu aqqa-yi di tmezgida. Li'anna manaya mayemmi t-qqareɣ, mayemmi t-qqareɣ, li'anna ttafeɣ aṭas n yiwdan wa ssinen ca. Bnadem ggiɣ-as tilifun, igga tilifun di Hulanda, itmenɣa nnes lmacakil d ṣṣdaɛ, qqimeɣ ticceɣ-as nnaṣiḥa min ɣa yegg, mamec ɣa yegg. Men beɛd sseqsiɣ-t, nniɣ-as: acu ma tennid-as i temɣart-nnec? Ikka ufan yaw. Icri badic, je t'aime, te quiero, I love you. Qqim iḍeḥḥec, inni ɣa tẓar cek deggan iwaren-nnec wa tent ɣas ṭariɣ ca. Iwaren-a nnec wa tent ɣas ṭariɣ ca. Imi tent ɣas ṭariḍ di taddart, imi teqqareḍ i temɣart-nnec. Biɣa rhad, biɣa tɣuyyit. La, iwaren iṣebḥanen. Fa ya Rrasul عليه الصلاة والسلام itɛellam-aneɣ. Itɛellam-aneɣ mamec ɣa niri ak temɣarin-nneɣ, min ɣa nini i temɣarin-nneɣ, mamec ɣa nessiwel ak temɣarin-nneɣ, iwaren d iṣebḥanen. Ya Allah. Rrasul عليه الصلاة والسلام yarbeḥ ɣar taddart ijuma, yudef ɣar ijj n temɣart-nnes qqarent-as Ṣafiya, Ṣafiya bint Ḥuyay, yufa-t tru. Iwa yeqqim isqara dayes, itseqsa-t, yuc-as lweqt marra, tɛawed-as mayemmi tuɣa tettru, tenna-as qa Ḥafṣa, tamɣart-nnes nneɣni ɛawed, Ḥafṣa yelli-s n Sidna Ɛumar. Tenna-as qa temreɣ kidi, qa tekkar-ayi, qa tenna-yi a yeǧǧi-s n wuday. Li'anna Ṣafiya, lwalidin-nnes d udayen. Inna-as Rrasul عليه الصلاة والسلام, inna-as: nec ɛzizi d Nnabi, ɛzizi nneɣni ɛawed d Rrasul, ayaz-inu d Rrasul. Issawar-as x Sidna Musa d Harun, xzar mamec d as-yeɛder rxaḍar-nnes. Cek ad trebbḥed ɣar temɣart-nnec ɣar taddart, tafed tehrec, niɣ tettru, niɣ ɣas lmuckil, niɣ amuc n ḥajet tewqeɛ-as. Rhemm-nnes netta sers-as-d ad icwa. Lmakla d kda wa mi cem-yuɣin, ɛawed tebdid, ɛawed tebdid, ɛawed. Mi cem-yuɣin, mi tazzu. La ya ḥabib. La, uma inu ɛizzi. Uc-as lweqt i temɣart-nnec, har dayes. Xzar min d ac ɣa tini, ma lmuckil i ɣas. Ha? Ac tɛawed yemken x tarwa-nnes, x lwalidin-nnes, x familya-nnes. كذلك النبي عليه الصلاة والسلام tuɣa itic lweqt ḥetta i temɣart-nnes, iḍeḥḥec, itqeṣṣar. Ijuma tuɣa dinni iwdan n Lḥabaca di tmezgida. Uca tuɣa ttiran di tmezgida, teggen tceqlibat, flitcat, winat. Ɛica deg uxxam-nnes, tenna-as: يا رسول الله, tazzuɣ ad farrjeɣ, ad xzareɣ min teggen dinni Lḥabaca. Min d as-inna ya Rrasul عليه الصلاة والسلام? Inna-as: يا حميراء، أتحبين أن تنظري إليهم؟ Ma tazzud ad txzar? Inna-as netta qbel d as-t-ɣa tini. Men beɛd, isqeɛɛed-it x ifadden-nnes, tbedd x ifadden n Nnabi, txezzar. Tegga aɣembub-nnes ɣar uɣembub n Nnabi. Txezzar i Lḥabaca mamec teggen tceqlibat. Men beɛd iqqim iqqar-as: iwa ṣafi, cfaya. Tenna-as: يا رسول الله, qa wa ǧǧiɣ bu zday Lḥabaca ura d iwdan. Zzayeɣ aɣembub-inu, aqqa-t zzati aɣembub-nnec. D manaya i tazzuɣ nec. Ya Allah. Li'anna, ya aytma inu ɛizzen, min ntwara lmital di internet, d ljarida, d rexbar, Ha mamec ɣa tegged aḥeqqa bac ad tiri temɣart-nnec mliḥ, niɣ ha min ɣa tinid, ha min ɣa tegged. Kulci manaya-nni d zzwaq waha. Mara texsed nican tamɣart-nnec ad kik tiri mliḥ, tamɣart ɛawed ad kis yiri mliḥ waryaz, ad neɛqeb ɣar ssunna n Rrasul عليه الصلاة والسلام. Manaya-nni ad t-negg lillah. Ad negg manaya-nni lillah, lixlaṣ lillah. Wa ntarezzu muc lḥajet nneɣni n ddunya. Min daneɣ ijemɛen, ijmeɛ-aneɣ ddin. Bac ad naf lehna, ad naf rraḥet. رب العالمين جل في علاه yumar-aneɣ di Lqur'an Lkarim ad negg lmeɛruf, ad niri mliḥ ak temɣarin. ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. Mamec tamɣart tarzud zzay-s lḥuquq, ad tiri di ṭṭaɛa-nnec, ac-tegg ta, ac-tegg ta. Kadalik tamɣart tettwars-ac lḥuquq. Zi lḥuquq i dac tettwars temɣart a uma-inu iɛizzen, Ibn Ɛebbas رضي الله عنهما, tuɣa xmi itrewwaḥ ɣar taddart-nnes, niɣ iraḥ-d zi ssafar, niɣ zi ca umcan, qbel ɣa yaweḍ ɣar taddart, iɛeddel ixef-nnes, aɛecma imecceḍ-it, acewwaf-nnes imecceḍ-it, iɛeddel lɛamama-nnes, arruḍ-nnes, ammu itegg. Uca nnan-as imeddukar-nnes, nnan-as mani ɣa traḥed? Qa traḥed ɣar taddart. Inna-as qa raḥeɣ ɣar taddart ad ẓareɣ tamɣart-inu, ad ẓareɣ tamɣart-inu. Min asen-inna? Inna-asen: إني لأحب أن أتزين لامرأتي كما أحب أن تتزين لي امرأتي. Inna-as qa tḥibbiɣ ad zeyneɣ ixef-inu i temɣart-inu, mamec tḥibba temɣart-inu ad tzeyyen ixef-nnes i nec. Tabadul, tabadul ccuɛur. Mamec tarezzud tamɣart-nnec ad ac-traɣa, ad ac-tini, ammi kadalik aryaz itarezzu. Mamec tamɣart-nnec iteɛjib-ac lḥal, ax ac-traɣa s iwaren d iṣebḥanen, sawaء di tilifun, di WhatsApp, ad ac-tessek tibratin tiṣebḥanin. Ammi kadalik tamɣart iteɛjib-as ad tser ɛawed iwaren iṣebḥanen, ad tetcekkar x ay lḥajet teggit. Subḥan Allah, mi zi dawem ɣa xetmeɣ, ɛajib. Xzar lislam-nneɣ, irxa i dayes. Iqqar Nnabi عليه الصلاة والسلام: وفي بضع أحدكم صدقة. قالوا: يا رسول الله، يأتي أحدنا شهوته ويؤجر؟ قال: نعم، أرأيتم لو وضعها في الحرام؟ Lḥadit-a, becḥal iwdan, wallah. Becḥal iwdan, waxxa sran-as, wa d asen-yudif bu ɣar wur-nsen. Bnadem mara ijamaɛ tamɣart-nnes, itess ak temɣart-nnes, irebbeḥ lḥasanat, ṣadaqa. Ṭabi netta akid icek rxu, ad tesɛedud azyen n tsaɛet niɣ tsaɛet ak temɣart-nnec, di nhar d aṣebḥan, di min iṣebḥen, ɣar-k ṣṣadaqa. Qqareɣ-asen i yinni itɣiman di leqhawi, di parkit, ak imeddukar-nnes, ak iwdan, 4, 5, 6 n tsaɛatin, nhar d ixwan, ixezza ɣar lḥaram, ixezza ɣar wi ihwan d wi iqeɛden, ixezza ɣar temɣarin, ixezza ɣar lḥaram, ixezza ɣar tenni wa yestarn bu ixef-nnes, isḍaɣir tiṭṭawin-nnes s manaya-nni. Ya ḥabibi, a uma-inu iɛizzen, aɣimi-nnec ak temɣart-nnec ɣar-k lḥasanat, a ṣaḥbi. Trebḥed lḥasanat. Nnan-as ṣṣaḥaba: يا رسول الله، bnadem ad iqḍa ccehwa-nnes, ad yerbeḥ lḥasanat? Inna-asen: mara iruḥ ɣar lḥaram, ma ad yerbeḥ sseyyi'at, xas l'ithm? Nnan-as: wah. Iwa inna-as: ammi ḥetta di lḥalal. Teqqimed ak temɣart-nnec, txezzared di temɣart-nnec, thared ak temɣart-nnec, tḍeḥced ak temɣart-nnec, ɣar-k lḥasanat. Ɣar-k lḥasanat di manaya. Cḥal n iwdan wa yessin ca manaya. Cḥal n iwdan kadalik mferrṭin. Mferreṭ di manaya. Wanita ij lmuckil yemɣar. Aṭas n iwdan wa iwci bu lḥuquq i temɣart-nnes di lfirac, di lḥubb, deg iwaren iṣebḥanen, di lehna. Fa a uma-inu iɛizzen, arr-d lbal-nnec. Qa ac-iḥaseb Ṛebbi lɛalamin x lḥuquq-a. Ij uṣaḥabi qqaren-as Ɛebdullah ibn Ɛemr ibn Lɛaṣ, tuɣa itegg qiyam lleyl. Tamɣart-nnes truḥ ɣar Rrasul عليه الصلاة والسلام، اشتكت. Tenna-as: qa aryaz-inu ɣir qiyam lleyl, zi leɛca ar lefjer. Nec wa d-iwci bu lḥuquq. Ira xas Rrasul عليه الصلاة والسلام, inna-as: qa Ṛebbi yettwars-ac lḥeqq, nnefs-nnec tettwars-ac lḥeqq, l'ahl-nnec عليك حق. Ǧǧi-t, farq-it x tlata. Ewc lweqt i temɣart-nnec. Ṭṭes, swaḥ cwayt, kkar-d الثلث الأخير, eg qiyam lleyl. Qqareɣ-asen i yinni iḍeyyɛen lweqt-nsen deg upačči, d lkarṭet, d nhar d ixwan. Min ɣa tinid i Sidi Ṛebbi lɛalamin yawm lqiyama? Wanita itegg qiyam lleyl, inna-as Rrasul: la. Farq, ǧǧi-t x tlata. Rḥeqq i yixef-nnec, i nnefs-nnec, tettwaḥred, ad ak-tiri lquwwa, rḥeqq i temɣart-nnec. Rḥeqq i lɛibada. Fa mamci-nni ikkaren terrain Apache d rkaṭet, iqqim di barra. Ha? Armi rxu iḍḥa ɣar-neɣ manaya ɛadi ṣafi. Tamɣart ula nettat tegga timeǧǧukar, aqa-t di parking, aqa-t deg winat, aryaz kadalik aqa-t weḥd-s. Teḍḥa ɣar-neɣ lḥayat mumilla. Netta aḥsen weqt, aḥsen weqt i ɣa yesseɛdu bnadem di ddunya-ya, beɛd lɛibada n Sidi Ṛebbi lɛalamin, beɛd lɛilm, lweqt i ɣa yiri ak temɣart. Iqqar Nnabi عليه الصلاة والسلام: الدنيا ملعونة، ملعون ما فيها، إلا ذكر الله، أو عالما أو متعلما، أو ما والاه. ما والاه da, bnadem mara itiri ak temɣart-nnes, ak tarwa-nnes, ayenni waha. Kadalik di lḥadit iqqar Nnabi عليه الصلاة والسلام: الدنيا متاع، وخير متاعها الزوجة الصالحة. Ddunya mataɛ, sumi qqaren mataɛ, ad tmetteɛ. Ddunya marra min days, ad days itmetteɛ bnadem. Lmakla, rruz, ṭumubil, ta, kulci manayenni i zi ɣa yetmetteɛ bnadem, walakin خير متاعها, mamec iqqar lḥabib صلى الله عليه وسلم, الزوجة الصالحة. Rxir i ɣa yetmetteɛ bnadem di ddunya tekmer di temɣart-nnes ṣṣaliḥa. Iwar-nni semḥan, rhada semḥan, mamec d awem-nniɣ. Ya Allah. Tus-d ijj n temɣart ɣar Sidna Ɛumar. أجمل ما قرأت. Tamɣart-a tus-d nettat d waryaz-nnes. Aryaz-nnes imarreɣ marra. Acwaf iɛeǧǧej, ifassen qesḥen, iccar mɣar, arruz can dgiga, d afeǧǧaḥ waha zeg yinni qesḥen. Iqabel bi ɣar ddunya d lxedmet d winat. Armi d-tusa ɣar Sidna Ɛumar, mani iḥkem Sidna Ɛumar, tenna-s: يا أمير المؤمنين, cett arezzuɣ aryaz-a ad ay-ibeɛɛed, as-beɛɛdeɣ. Qa qqimeɣ kis bezzez, imenɛ-ayi ɣas bezzez. Ixzar-as Sidna Ɛumar deg wenni-ha, yenna-s i temɣart-nnes: qqim diha. Isɣim-it, atraja. Indeh aryaz-nnes, issufeɣ-it ɣar barra, iraɣ-d x ṣṣaḥaba kis iǧǧan, yenna-s: wa awi-t ɣar lḥemmam, dewcem-as, acwaf-nni kksem-as-t marra, sneqsem-as di ccraɣem, mecḍem-as aɛecmam mliḥ, teggem-as lmisk d lɛuṭur, ṣebbrem-t mliḥ. Ggem-as-d arrud d acemrar, lɛamama d tacemrart, carrem-it-id danita, cci neqqar-as s tmaziɣt Muray Sselṭan. D Muray. Iwa, lmuhim, Sidna Ɛumar iqqim iḥekkem jar iwdan di lqaḍiyat, tamɣart-nni ɛad qa traja. Yudef-d wenni, yudef-d waryaz-nnes. Yenna-s: qqim ssiha. Iruḥ iqqim zdat i temɣart-nnes. Tamɣart-nni twara iqqim-d zdat-s waryaz, wa teɛqil ca. Tekka tawert lḥma ɣir-i, tenna-s: يا أمير المؤمنين, qa mara iẓra-yi iqqim zdat-i ḥedd, qa ad ay-ineɣ. Inna Sidna Ɛumar, inna-s: xzar dayes mliḥ min yeɛna. Teqqim txezzar dayes ammuha, issiwer akis. Tenna-s: d aryaz-inu. Inna Sidna Ɛumar: hiwa, ccekwa-nni i tqeddmed, ddeɛwet-nni i tqeddmed, ma dayes nessiwer ma? Tenna-s: لا يا أمير المؤمنين. Temneɛ-as deg ufus, tenna-s: ana ḥana rebbeḥ. Tenna-s: ana ḥana rebbeḥ, wa xseɣ walu يا أمير المؤمنين. Aryaz-inu, ana ḥana rebbeḥ. Fa min inna Sidna Ɛumar رضي الله عنه, inna-asen i iwdan dinni, inna-asen: ixeṣṣa ad thillam di temɣarin-nwen. Inna-as: qa timɣarin mamec d aneɣ-iteɛjib ad nzeyyen, ad aneɣ-zeyynent, ammenni d asent-iteɛjib ḥetta i temɣarin aryaz ad izeyyen i temɣart-nnes. Wid iqqar buqaṭ tamɣart-inu d wenni netta takuḥ di lxedmet, ad teṭṭseḍ, ad tewḍiḍ dinni d rriḥet marra d marra. La, ruḥ ɣar dutca, dewwec, nɛam a sidi, ṣṣabun, ɛder ixef-nnec, mceḍ ixef-nnec. Walakin, wa ǧi bu teɛded lḥudud, ad txalfed ssunna, la, qqim di ssunna. Qqim di ssunna, deg warruḍ n ssunna, deg uɛecman n ssunna, deg kulci di ssunna, zeyyen i temɣart-nnec. Mamec tenna Ɛica رضي الله عنها وأرضاها: سبحان الذي زين الرجال باللحى. Lianna aṭas n iwdan ɛawed xmi ɣa iser ad nzeyyen i temɣarin-nneɣ, uca ad yebda ad iqḍu ula d tammiwin, ad yebda ad ig fumada, ad ig min teggen lmital, min teggen temɣarin. La. من تشبه بقوم حشر معهم, wa ntcebbih la di lkuffar, la deg wudayen. Ad neqqim di ddin-nneɣ. Ya Allah. Kadalik, ad awem-xetmeɣ s ijj n lḥadit, ijj n temɣart ɛawed tus-d ɣar Sidna Ɛumar, Tenna-as di lqaɛa, tamɣart dayes liman, dayes leḥya, tessiwer kis s lmeɛna waha bac ad yefhem. Tenna-as: يا أمير المؤمنين، إن زوجي يصوم النهار ويقوم الليل. Tenna-as qa ayaz-inu s nnhar iẓum, s ǧiret itegg قيام الليل. فظن أنها تمدحه. Netta Sidna Ɛumar iriɣ-as mital qa tcekka ayaz-nnes. Yenna-as: جزاه الله خير. Ad t-ijaza Ṛebbi lɛalamin s lxir. Iwa tamɣart-nni tufa amenni, tessetḥa di Sidna Ɛumar ad as-tbeyyen kulci, teffeɣ, استحيت فانصرفت. Teffeɣ zi dewwar, tuywa. Men beɛd tuɣa dinni ijjen ak Sidna Ɛumar, zeg yinni kis iḥekmen ak Sidna Ɛumar, qqaren-as Kaɛb. Inna-as: يا أمير المؤمنين. Inna-as qa war ǧi bu qa tcekka ayaz-nnes. إنها تشتكيه. Inna-as qa war as-yuci bu lweqt, war as-yuci bu lḥeqq-nnes i temɣart-nnes. Isekk Sidna Ɛumar ɣar temɣart-nni, inna-as: arremt-d deɣya. Inna-as i Kaɛb: d cek i ɣa ifesren, d cek i ɣa iḥekmen deg wanjar-as, nettat d wayaz-nnes. Sekken ɣar wayaz-nnes, yus-d. Inna-as Kaɛb, inna-as: يا فلان, inna-as qa lislam yuc-ac ad tmerced rebɛa n temɣarin, ɣar-k lḥeqq di rebɛa n temɣarin. Inna-as rexxu cek armi ɣar-k ict n waha, inna-as ɣar-k tlata n tjiyari gg daysent قيام الليل, ɛbed Ṛebbi lɛalamin mamec teqsed cek. Walakin tjirt wis rebɛa uc-itt i temɣart-nnec. Tjirt wis rebɛa d lḥeqq n temɣart-nnec. Netta Ṛebbi lɛalamin ad aneɣ-iweffeq ad negg lxir di temɣarin-nneɣ, ad negg lxir di yessit-nneɣ, ad negg lxir di lummahat-nneɣ, di xwattit-nneɣ, di ɛwanttit-nneɣ. Mamec d awem-nniɣ, nniɣ-d ca n wečma-s, niɣ ca n yeǧǧi-s, niɣ ca n yemma-s tṭelleq, niɣ yemmut-as wayaz, ad dayes yethilla, ad dayes yegg lxir, ad t-ikarrem. Iqqar Nnabi عليه الصلاة والسلام, u nniɣ-d ca tnayen tḥenjirin, irebba-tent, ccint, swint, yawm lqiyama ad irint d ijj n lḥijab jar netta d jahennama. Inna-asen ɣar umezwar: tlata. Nnan-as ṣṣaḥaba: i wenni ɣa ǧǧa tnayen? Inna-asen: ḥetta wenni ɣa ǧǧa tnayen. Nnan-as: meɛni d as-nenna i wenni ɣa ǧǧa icten, ad tiri nenna ḥetta wenni ɣa ǧǧa icten. الله أكبر. Muhim, a kenniw yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi marra, ad awem yegg Ṛebbi lɛalamin lbaraka, tcekkaɣ kenniw, a kenniw yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin marra, ɣinni da iḍeffaren, ɣinni da yettabaɛen. فلهذا بارك الله فيكم, a kenniw yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin, ad nthilla deg ssmat-nneɣ, ad nthilla deg ssit-nneɣ, xaṣṣatan mamec d awem-nniɣ, xaṣṣatan tinni iṭellqen, tenni umi yemmut wayaz. Lianna tinni iṭellqen, tenni umi yemmut wayaz, ccfa-yas biɣa min ɣas. Ccfa biɣa tuɣa lmital deg ijj n taddart, temrec, tegga, men beɛd teɛqeb-d ɣak ɣar taddart, niɣ teɛqeb-d qa tzeddeɣ weḥd-s. Fa tanita tecca ticti, is neqqar neccin, tecca ticti. Fa tanita ixeṣṣa ad days nthilla, ixeṣṣa ad days negg lxir, ad tt-nkarrem. Bnadem yeǧǧi-s-nni, niɣ wečma-s-nni, niɣ xači-s-nni, ad days yethilla, ad days yegg lxir. Xaṣṣatan lmital, bnadem ad as-yarzu ad temrec ɛawed, wa t-itejji bu yamenni. Mital wa yetqaṭiɛ ca, cḥal iwdan itqaṭaɛ i wečma-s, niɣ i yeǧǧi-s, niɣ i yemma-s, tiri meskina tarzu ad temrec ɛad, wa teǧǧi bu ca n icten ac tini qa wa tarzuɣ bu ad merceɣ ṣafi. La, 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 la. Marra tamɣart umi yemmut wayaz, niɣ tṭelleq, min tra ɛad, ǧǧant temɣarin waxxa ɣas 50 sna, 55 sna, ar 60 sna, tarzu ad temrec ɛad. Tarzu wi tt-ɣa iwansen, wi kis ɣa yirin di taddart, wa tɣimi bu deg ifassen n yiwdan niɣ deg winat. Ad tiri ɣar wayaz-nnes. فبارك الله فيكم, tarzu marra wenni ɣa ǧǧa wečma-s, yeǧǧi-s, d amezwaru, wa yetqaṭiɛ ca, wa yeqqar bu lla, wa yeqqar bu maɣa, wa yeqqar bu melmi, qa ɣam tarwa-nnem, rebba tarwa-nnem, thilla di tarwa-nnem, la. Ccfa-yas biɣa lmital ḍelment-t, iḍlem-it wayaz-nnes, niɣ lalla-s, niɣ ɛemmi-s. Wallahi, cḥal ssneɣ timɣarin msakinat maḍluma. Lḥeqq-nnes iruḥ bṭayṭay. Ɣur aneggaru ad tas-d cek ɛad, a xas tẓeyyer, ad tas-d ɛad cek, ad tinid lla. بارك الله فيك, ac yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi, ad ak-yegg Ṛebbi lbaraka deg lḥayat-nnec. Ad tneṣḥeḍ, ad s-tinid qa wenni qa cwayt waha, qa wenni wa dayem itegg bu lxir, walakin mara yus-d ɣas bnadem days ddin, mmi-s n familya, ad days yegg lxir, ad days yethilla. فلهذا بارك الله فيكم, a kenniw yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin, ar tiwecca n ssebt kadalik, ad ssiwreɣ ɛad x lmewḍuɛ-a, ad ssiwreɣ ɛad x liṣlaḥ d iwdan ɣa ǧǧan lmacakil, aryaz d temɣart. اللهم لك الحمد كله، ولك الشكر كله، وإليك يرجع الأمر كله، علانيته وسره، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، فأهل أنت أن تحمد، وأهل أنت أن تعبد، وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. Immut nhar-a ijjen deg Uliman, ssneɣ-t meskin aṭṭas, aṭṭas, ssneɣ-t, tuɣa ssneɣ-t di Briṭanya, ssneɣ-t deg Uliman. Tnayen, qqaren-as Ṭṭeyyeb, immut meskin, tuɣa ihrec, immut. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم عافه واعف عنه. اللهم أكرم نزله. اللهم وسع مدخله. Aqa-t kidi meskin di vidéo, deg ijj n lqehwa di Düsseldorf. Idɛa-yi i ijj n Buɛecma, idɛa-yi meskin d wenni d lliqa aneggaru kis, a t-yarḥem Sidi Ṛebbi lɛalamin, a t-igg Ṛebbi lɛalamin di jennat lfirdaws. اللهم اغفر له، اللهم اغفر له، اللهم اغفر له. Kadalik ijjen di Bruxelles immut iḍennaḍ, ixef iḍennaḍ, qqaren-as Muḥemmed Ɣdiwi, ura ma iruḥ-ayi yisem-nnes, muhim qqaren-as Muḥemmed. Immut meskin ura netta, a t-yarḥem Sidi Ṛebbi lɛalamin. اللهم اغفر له وارحمه، اللهم عافه واعف عنه، اللهم أكرم نزله، اللهم وسع مدخله، اللهم اغسله بالماء والثلج والبرد، اللهم نقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، اللهم جازه بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اجعله مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.